tysięcy lat. Więc czekamy. Czy mi się uda, czy nie? Jeżeli mi się uda, to do was wrócę. Chyba mi się nie uda. Wiecie? Jak 5000 już przeżyłam, to jak mam jeszcze 5000? I nie wiem, na pewno. Z budek! Ekipy nie mogę, ale okej. Już jak nie mogę, to nie wiem, to nie wiem. Nie wiem! Okej, powiedzcie mi wszyscy, jakie mam odcinki nagrywać i takie te. Na pewno będę nagrywać mój Star Planet i badminton, żeby nie było. Co? To może ja się zaloguję na badminton i do was wrócę. Okej, jestem super. Nauczysa, Oliwka i pozdrowię cię. Napiszę. No świetnie, no mi lubię, dobra. Poczekacie, to ja do was wrócę, jak się minie ta przerwa, bo zobaczcie, ile to minut. Okej, dobrze, ała, ała, Jezus Maria. No, raczej nie. Co? Nie kumam cię. Ale okej. Jeżeli będziecie chcieli grać to co ja, będzie link w opisie, żeby nie było, że i będziecie chcieli coś zapytać, jak zrobić taką minkę, to ja z pewnością wam powiem. Kurde. Dlaczego nie to robisz? Jakbyś, nie wiem, chciał mnie zabić. No, nie! Minki to są po prostu te na górze, te liczby. 1, 0, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 0. Nie, 0, no. I tak, to jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okej, dobrze, to jest taka miła parka. Okej. Chcesz mi dać balonika? Daj balon. A co ci chodzi? Dobra, nie wiem o co chodzi. Nie rozumiem cię. Gościu XLO. Więc Lecek ma sojusza! Jezus Maria! Nie. Paparita i są Morinda. Oliwka.pl wreszcie mnie zaprosiła i... No chyba żartujesz. Nic! Ja nic nie wiem. Ona chyba jest na mnie obrażona. No mnie przeraża. Naprawdę. Jej! Okej, udało mi się. O nie, tylko proszę nie żeby z diabłem. Bo to jest taka gra diabło czy jakoś. Kuźwa. Nie! Jezus, wygrałem. Okej, i co mogę zrobić? Więc trochę was to nudzi. Więc może nie będę grała, ale może wejdę tutaj, może ktoś mnie pocieszy, że to ja nagrywałam któryś tam raz.
Jeżeli wam się nie podoba moja stylizówka, że mi chodzi z twarzą, to mi powiedzcie, to ja może zmienię. Zobaczcie, jaka bogata jestem. Taka bogata, że mam 3000 tylko. A powinno być ileś tam tysięcy. Jakby co, nie chcecie... Hej tu. Pozdrawiam cię, Alicja, 893. Za chwilę będę się z wami żegnać, bo ja mogę dopiero tylko 10 minut, a to jest mało. Ale cóż, trzeba zrobić. Trzeba zrobić. Też ustawiać. Co? Okej, więc i będzie też konkurs na nagranie ze mną, ale to będzie później, po 8-10 odcinkach to zrobię, będzie taki 10, albo po prostu będzie 20-30 subów, to od razu to zrobię odcinek z wami. Więc, no tak, wszystko w opisie to będzie mój sklep, Movie Star Planet, jakby to, albo nie, bo Movie Star Planet i Badminton. Więc, pa pa.